Саха сиригэр иккитэ ыалдьыбытым. Мин бэйэм 1900 сыллаахха Мула куоракка төрөөбүтүм. Социальный сеттарга, ВК курдук сирдэргэ куйаар ситимҥэ билсэбит, алтыһабыт, дьону кытта суруйсабыт. Эн саха тылын үөрэтэриҥ быдан табыгастаах диэбиттэрэ. Ол дьиэбин иккиэтим. Оттон 2017 сыллаахха ону били биир билбэт киһибин кытта Покровскайга барыгар 6 ый Саха сиригэр олорор кыахтаммыт. Дьэ ол кэмтэн ыла бу холкутук саҥарар Оттон ыарырҕаппытым, саха тылынан дьарыктанар ыарахан. Түүл курдук этэ. Үөрэ, үөрэ көтө барбыт. Атаҕым сири билбэт этэ. Оробно мин тиийбит күммэр плюс алта дуо, сэттэ дуо этэ. Ол кэннэ тута хаар түстэ. Албыннаатым, сымыйалаатым. Түннүктэн тахсан баран куоттан төттөрүтүн аантан киирэр этим.